أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها النبي قل لأزواجك وبناتك ونساء المؤمنين يدنين عليهن من جلابيبهن ذلك أدنى أن يعرفن فلا يؤذين وكان الله غفورا رحيما. نعم، بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله الكريم وبعد. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Abayirat ndan shut ikhtilaf baina ahli sunnati wal jamaa numéro 2. Pitiya tam kuri nyimantum ba bi shikat ne inda ngwan. Yo aba pasa ka ngani no niqab yo mangbete ngbiye ma tuina asam tui ashishi ndo mimi yemba njonna mena. Amma idan mi pore ke nganga ta mashi mi pore ne ba mi jab shuri nju wa bare fu niqab yani wa ten sam mangena shi ya ten sam mangena ma niqab ka mo wonti ma pore ne tam kuru po nyimin ban biya pam ma'alim ya ka alim rabbani mu ya ka fadilatu sheikh Muhammad ibn Salih al-Munajjid atun wa ma'alimo yiba ta tuntuka Saudiya amalim Saudiya ika na bangun nganga pamfu ina Sheikh Muhammad ibn Salih al-Munajjid ika unguma aba malama i iba yite Islam nganga ya ka pa Bembas pa Uthaymin pa Shinkait mushi malama pa ya akana rahimahumullah law ranas sishab Muhammad ibn Salih al-Munajjid atun wa malam gura bayuwa im ya shakalli la ma ko nguyi pa malamu potaka ka pa mi ma ngana inu kalle ba porani imbi be kalle rani tetun aba idan dia shi papi shi nan bishan ta pasa akro nga niqabu yani papi shi ani ta pasa akro bare mfuna zayyi الزي للمرأة. ففيش يعني منني هل لبس النقاب نقاب هل لبس النقاب من شروط الزي الإسلامي للمرأة؟ Est-ce que imbie niqab kama ngbe niqab imbie ma niqab pa eba mfuno ayo mba gbiye matu ngami ashinta ndu pe e mgbe ba gbiye matui asam tui bie na shinta bo pe mi njona na pe ni est-ce que imbie niqab mama ngbie abo lo don shuwa ba islami no apango na ba islami yo islami sami pa gbiye no est-ce que yire wo amo montu ngam to shuwa ngbie ti islami ma shurut pa mashupamba ba montu ngama abaye ba pisheni ngana nasu jawab iya ne ba ndiya shi emi alhamdulillah alhijabu fi lughati yaban funa hijab ma iya shana ndu boda tun wat hijab mashimi rum ipa ndiya shi minani alhijab ma kama mo ayuwa man ben biyana emi alhijabu fi lughati yaban funa hijab ta langa ma aba yaban funa as-satar أيوة أنتو أشاننا أيما والحجاب حجابنا اسمه إجابنا أبا اسمه ما احتجب به أبا اللي يوكا أيوة بتي أنتو أشان منا أبا فونا حجابنا أبا اللي وأبا أنتو أشان منا وكل ما حال بين الشيئين فهو حجاب. Malamin shewa yuwa tembata yi fa na pe'imma tambayi pe'imma mbu pan funa hijab yuwa tentu ashamuna imi wal hijab yaban funa hijabu no. كل ما يستر المطلوب ويمنع من وصول إليه. Na hijab boka an shishiyu aten tu ashayim mbayu ta'ana ayu aten tu ashayim yuwa ba ta'ami aten tu ashayim mbangana mun ka yim go me fa ndumina don shayim kan bi nan bi tengu na ka yim ja an ba ndumina pa funa hijabu. Emi kasatar emi kasataru wal bawab ya ka tu ashe poyo ya kan shunda nan tu ashe wasau ya ka shi ko ngbe shi yim to yamba ndu mu da tu ashe ka yamba ndu mu na emi ngo me tandini tan shi mo pambi afungam. Na'am, emi wal khimar po bon jo kan liyim paren fu hijabu mfutun wa yim ya ka niqabu don paren fa hijabu pace nyinga ngare yo paren fu na khimaru na khimaru ka ma mo yuti ashe yo anti yo ngbe min kan ma'ana imi wal khimar yo ban funa khimaruna imi min al khumari awal to khumari ba anto yu mi khumari boko malami wa asluhu mangui ba mipi ayu ato telena malami wa asluhu ngashina asatar aka bai tu asha yo ban funa khimaruna pa ka min fi wana tu asha emi APM fi te lishika anabi ka da mi khammiru aniyatakum anabi abi da minani setenu ta sashin utiliser to ni monga don khimar ba yuan tu ashani no ayyuma wa kullu ma yastura shay'an fa huwa al-khimarihi wa fa huwa khimaruhu in shewa ten tu ashamuna pan funa khimaru shu. Na'am, malami lakin al-khimar yaban funa khimar na sara fi al-urf isman lima tughatti bihi al-mara ra'saha na panshin fayya khimaru temme ka hukama fume khimaru ke ka mara mi upan fume khimaru na mbwa po li yu ka ba yuo aten yuo aten feta tumun bena pa ma funa khimaru pa yimi ayu to feta bo tumun bena wala yakhruj ma'an ولا يخرج معنى الإصلاحي يعني الاصطلاحي للخمار في بعض الإطلاقات عن معنى اللغوي. Malami ntoshi ka langa arab kan tuwan ama ngoni ntam ntoshi ka tungwa shari'a pin kuton gbata ayu ndi ngo yimmi ka mungon shu po langa arab an shu ndi yim wa yu'rafu wa yani wa ya'rifuhu ba'd يعني بعض الفقهاء mon ba pa shaba malam pa malam pa yuna yuwa bare funa khimaruna mi khimar bo ko pato shami bi annahu ma yastura ras ayu ko ba yu o ma yasturu ras ayu ko ba yu ate mfete bo tumuna wasadghain bi mfete tum wani no pe ngbangu mu ngono an fete tu mfete pe ngbangu mu awil onk mi mfete tum mamu do ashika ashimimu yiba yuwa popam toshe te tungo yuwa bare mfuna khimaruna na po hijab ponse mi popin ke man se mi ju shi mo pachi na abida mi poka na te man fan to shayim ka pondo nke nga mban ju min dinga shi bo kata islam o bi to nyi ta islami na pa malam minani wal farq bayna al hijab wal khimar différence ya ba da fana hijabu pambare bi piye hijabu shuma yanzu wa hijabu ba ida na poyumi poyimi man funa alami wal farq bayna al hijab fa shangam ya ba da fana hijab pol khimaru ya ban funa khimaru na malami anna al hijab ya ban funa hijab ma satiru ayuwa tenti asha amma li jismi mara hijab ba ayuwa tenti asha bo mangbena don be o pie hijab ma ndu mu mangbena ati shike ngwaro mante na mimu pe mba mimu pika na waka ma hijabu matu iti osho ngwaro wa mante أما الخمار متى يبني فون خمارنا فهو في جملة ما تستر أو ما تستر به المرأة. Mi متى يبني فون خمارنا بانجو نيدون كونشك مي أيوة أتي ما تستر به يعني مرأة رأسها. أيوة من بيتين فتتوي منا بانفون خمارو دون خمارو وين بيا خمارو mfetatu min hoyo fetatu min na imma mfeti bo ngu ngwaru mante am wandi yo yo. Pungbe yo ba de me ke me malo ma Cotonou no pa ma ye ko gbi ma tu na i fete tu menten min gbi be gbi ya fete tu menten na mi pa ngino injon no abi fete tu shi fete wongu ngwari menten pa fuye na khimar. Malam ke ndiya shi tungwa mbara mondi yuwa te mi fete mangbena ntone yuwa bare mfuna an-niqabu yo poten shi kan tuma malami an-niqabu bi kasri nun abiye ba fumi niqabu papier nzemi ni mbi masha bona kasra na masha nunu bona kasra na pashe funa niqabu au lieu de nakabu ke nuqabu. Malami yo ba fumi niqabu papier masha na kasra na aba ma tantaqibu bihi almara aywa mangete feta mimi mina yuqalu intaqabat almara pakante mi mangbe feta tino mimi wa yani wa tanqabat yani ghatta wajhaha bin niqab yomene fu atosha mi if ghatta ifsam mimi do ifeta na bo mimi ma niqab yo nanga mina wal farq bayna al hijab wal niqab mfab shangam te fana tongwan hijab po niqab ma aba minani mfab shanga ya war fana hijabu po bene juwe ban funa hijabuna mi juwe ban funa khimaruna malimi mfab shangam te fana niqab nganga po hijabuna ami ana al hijab satiru amma hijab pa wa mfete bongunwa mangbe mantena ma bare mi hijab upie mama tu atondi bo mombomu mfuna hijab mbe mbupe mfui wana khimar tenju ka pote manju nto shi ka walam to na to bi yu mi lekan lek ko wa lek min kan ziyen era na malami ni hijab pa wa te mfete ngunwa mangbe mantena amma niqab mato de man mfuna niqabuna fasatiru lilwajhi aiwa mfete botu ndumi we ndiye nikabu ndiye matu mamangbe afete bondu mimu fasatiru liwajhi marati faqat akan fete bondu tun wani mangbe bafuna niqabu. Na'am malam ndiye ashi nani wa amma zayy almar'a الشرعي فهو الذي يغطي رأسها ووجهها وجسمها كاملا. Malam ba ke man se emi yebe no mi pose question ni nkuru timinani est-ce que tun wanne no niqabu o people pote tun wanne no shu mangbe ya fe biye te islami no malam pali ndi shi ila nyinyam nga te explication yire pa mo emi wa amma zayy al mar'ati ash-shar'iyya mata tun wa shu mangbe we ka mangbe apa islamic mana fa huwa alladhi yughatti ra'saha ayu atem fete tuina am ya fete tuina pa a fete tu pa yu mi aka pa mi wa khimaru wa wajhaha atem min fete tu wa mimi pa funa ka niqabu wa jismiha ala min fete wa na pa funa ka hijabu kamilan po ngui mante don a fete min melo ko tin kan tamasi barakallahu fikum yeba tun wan to she yo po de ndu ntuma ki ka bin kan masi. نعم إخوتي في الإسلام السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. رأي بوما أتون وإي بفوتو يبونجوان أنا أبا ماشي mbare explication ni tento shempa yuo pondo nyintem a tambet ke yirewa pote to nyintem aba mi powa nga malam kian ket na fonga nga te ma expliquer mi pore nkwade mfuna hijab nkwade ya pore mfuna khimaru mi nkwade wa pore mfuna niqabuna pwari bi ket nga nga pi yu pi peshe yu wa mfuna niqab ma po banti ma niqabu pwari bi yu po pi nju mondi lishi yibere mfuna albarka barka mi barka bimbo kai ma ayo pore bi yu na ka iwa pa utiliser mai yana Muhammad sallallahu alaihi wasallam irin da shi fa malam fa ka malam fa yayi ka inte ngai ban tena imi illa anna niqaba aya andu minani yaban fun niqab ma aw al barqa ke barqa na والذي تظهر منه. تظهر منه عيوني يعني عيون المرأة بويواتين ساشمي من بيانتم كونجنا نقاب هو بركة بوتون ويواتين من ساشم من بيانتم كونجنا. فقد توسع النساء في الاستعماله بنبي بو بابا لوني بو كواتلونة تين فا نتون وشدشي بايوا بوتين تاكانا وأساءت بعضهن في لبسه شimon ba pa pengbe ça dit pas shin to utiliser nga yam nga utilisation sin ga aba pu ke de مما جعل بعض علماء يا أيها شي to nga mon ba pa sha معلم يمنع من لبسه mon ba معلم pa shin to man gona ka mun je ne mi man bien ni kap ke bien no fo barka no ha pashi to mango na wona mi mu ma bimbiye bango la ngala wa mangako bango la ngala la ala annahu ghayra shar'i mango la ngala shibo minani islam ma ngbati gbata mi mu ma gbiye fil asli tungashi bal aba bo minani pawa ngo ne amga li su istimalihi pom pote plus utilisation kapate utiliser na wa ma ala ilayhi hal min tasahul وتفريد ويعني واستعمال أشكال جديدة من النقاب غير الشرعي. Pawa ngone pote façon ka pashe mi utiliser yo manjo muminani mi ma yibo niqabu na bishin biye ma tui exemple abi mi pa mi ngumi mi pa bon konje mantena mi ma indi niqab ramani wuji mi biye na boko aga men ta ngone pawa ngona po ma ka yi mo ke utiliser ti façon ka poka pabi bari minani mun biye na mamini ibin tan kamshin gombe bo yabare funa barka uno ngab ka boko ayo wamba biye ate na ponjo nga ni ka bo ba yo wamba biye mun biye amba biye ata po pe mini nga ibe samu wa biyen shi mun jonna abo bo pe mini nga ban jonna nga ban jonna nko jomina yo bane funa barka na aba yuwo po yuwo nga mun papiye na ile nsem asem po tun wani no an sem yim min sem tun wa mo ba pa sha yesu na ngo mo bon kunju pa shi mo pa pa chi pa fu na barka ayran dia shi mo malam pa to am ga ban go na nza façon utiliser niqabu po tun wa mo ba shi mo ba ngona pa muslimi shi mo minani nga shi ba mandi mo wi mi padin kyupali pa mi mo pena mi gongongo na abo mo ngako awa wi mi mo pena ngono ngambe pi ni kap iye mo manan tinde ikanti ikama bo ni kap min be wan bi na men nyi ju ko nyi ban ju mbu tungo pena pere mbete ju iye ka pempo pandi po andi pa bo ka pa maharam shuna aba minani wiye mbi mimu pa yiwonu wiye mbi mimu pa yiwonu makashin san mimu an ta min sheli muno yi minani yakan jo mimun she problem pandi no ukan sam sama ba mo malam po da san saka pa min ban shi ma bo ya pa shi min go na na shi go na bo minani pa go na bo gashi abo façon utiliser ya ka o bi kan jo ni kap ma mo ma mbi ni kap ma mimi ngo na pa ngo na yiwo ni kap monta mari ne njomba mimi ngana aya bango na bayingo na iwo monta mari njomba mimi na ke monta washi ke monta nashi ke mune yin kama na tana mbaye ba iba tun wanne no maharam ni na ayi na mi mai wa mimi mo wal min be yi façon gbe ni kap ma bi ni pa na yi da façon pa shi mo iwo po ma min jenu po in tankana don ni kabu ga iwa iwo uden tu ashe mina na'am ba malam baye yake ngandi shi na malam minani ida ba problem awomba tingbanga ni kap ya ka puente mbiye wa man jo mi mure mi gbe ni kap ba yo anta atam pe mba mi mu upan jo na minna mama ngana ishi mi ngonga atam abin tam ko pami yuzharu minha khaddu iya ngobe tam ko wala anfu yishi bintam wa shay'u min al-jaba po mo pa shali ya kan bitam ye wa potential nga ta fituna imi gbe abo ni kap min be ba yi wonde gbe ni kap shatan ta ngoro. Awa ma malam pingo na wore gbe ne kap bi ngo na façon i utiliser yi bai wa malam ta ma shanga po yi na ayiran da shi po pinkan tanan afi keta mbari mansiya. Na assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Na potiya na ban zai mi yi pe photo po yi mansiya ngana a tungon i min bi gbiye khimaru min biye tungon no hijab po be yu mi khimaru ba yu an sim pondu tu man te hijab pa yu an sim tu min ken sim pangu ngor man te no donc pen bi amba ma ipa nga ma mo mbiye tungon no khimar ya min biye khimaru mbiye ke ma hijab asam wala ne mbiye khimaru mbiye ma amatwi abi nsum gida shi ton dike nga ma ne no nso mbo mi ngo ibe ma hijab fando mi abi sam warin ke nsum me ma se abi ran da shi mi mun gan biye shi nga ti islam mbuwa ba ya ni abi yo mba ye ko gbiye nga no mba ye ko gbiye nga ube nkwa shap ke ngula le pangu ni pangu ba tunan pa annap ke ngoro no ban tum tum mbuwa nga ba malam ran da shi da nte fitna mi u gbiye shi to shi mbo po kashi me te tira po ba nga ba mashi po yo ndunga ni kabu yi nga ni kap yo ban gbiye ma mina na po ku sha abin da shi malam pa tuwa iba mi tuwan tenan ando mo mali pa ma shi ba bane fona niqabu mi mbiye te ma shi tun wanne no iba bane fona barka u barka u pa tun wa iwa pan gbiye ma mina an fe na hijabu na shi pa hijab ma ayran da shi malam pa ma fe ka e me ngana e me famo tun wa precision ngana po na po shi ke piye mina ni te yuwa bare mina ni فالواجب على المرأة أن تستر وجهها أمن ليسوا بمحارمها kere ba funu mun gbe mi yene mfete nwari ifete mimi mfunu mune ndi mo bo maharam shina ma maharam pa munwa afe yiwa mimi shi problem bana mo shu yi mina ni mun gbe ye mbi khimar mbi ma hijabu shi asam wari mante mimi bun kunshi mu problem di ntim mba mimi bun kunshi mu problem di ndi ntim ah donc abe yi mina ni oshin kwato mina ni an fe condition ga imbe gbiye shi ubin fata mi ba ka o tabban wadan li nga yanta a pension na kai rana titiyo ma pa yi mina ni fitna na ndo o mi mun ya ga ba malam te da to kai ma san ga na reference na ayran da shi malam mina ni fa'alima bi dhalika anna alwajha awla ma yajibu hijab ma yajibu hijabahu malam mi fashin shi wanda shi mi mun pa yo ka ba ba shekari na ai wanta abatu ashana manga وهناك أدلة من كتاب الله والسنة نبيه صلى الله عليه وسلم وأقوال الصحابة وأقوال أئمة الإسلامي. أبا أن أنا ريفرنس قرآن والسنة نشك بسافين بمعلم مي يو تدل أتين تبشى على وجوب احتجاب مرأة في جميع بدنها يواتين شيء من بفتن ولي منتين ala man leso bi maharimiya mfando muno ndi bo maharam shina yira ye masala sujet yo amanto pi yanka bin santan wannan won fata fatawa mar'a insha Allah lajna aba mara fatawa mar'atu muslimati tome 1 page 391 à 392 yi lajna wakala Sheikh Saleh Fawzan Ibn Fawzan manjam pabe pisha Ibn Uthaymin tangbanga hijabu yi e pa yimtum bon po ke dan an bam ju tun waye Fawzan Sheikh Fawzan minani as-sahih alladhi tadullu alayhi adilla anna al-wajha mara yuwa ba rankerina yuwa e pere mi mangbe perfectena anga ka ngai we pute ndo na anjanga ndo mi mangbe أن الوجه مرأة من العورة من باب تنتمي التي يجب سترها أيوة أنجي منني إفتنا بل هو أشد المواضع يعني فاتنة. Ke pu ke li yuwa te ntone pu na fi jismiyat من لأن الأبصار من غا ميمنا أكثر ما توجه إلى الوجه أن شمنغون كتبومي فالوجه أعظم عورة في المرأة نمي با غير ما تونغ بيما تونغ تمام من مع ورود أدلة الشرعية باك référence dans tout الإسلام على وجوب ستر الوجه من تو من أي من ستر ميمي. ومن ذلك ما لم يبال par référence قوله تعالى نلشك الله يرمنني كل المؤمنات يعني يغضضن من أبصارهن. Emi Allah remi ne ba mu'mini shi fin ba mi pa ne in in يعني بسم ايوان شاب ويحفظن فروجهن من شين تم شاب ولا يبدين زينتهن فما بنساش بانغون تاب نشم إلا ما ظهر منها شيمبوا يوا كمبا malingo ngana pamalin pito tira mfaka position mi yobere mi illa ma zahara minha yuwa fa pa yen jon tira yona shimo mi yabambo shimo pato ma ashe mamba ami pa ma ashe kai nga po wele njuka malam pa ma ashe man kedan toshi nkuri temina ni ma maharamshu ama je ni ma ukpa an fita kan mimu mun kabi na malami na ne ta kusha aya wa wal yadribna bi khumurihinna alami wal yadribna bi khumurihinna ala juyubihinna po ba ke ma se yobare mi wal yadribna bi khumurihinna ala juyubihinna ha suratu nu verset 31 malam fantoshi mi فضرب الخمار على جوب يلزم منه تغطية الوجه. نيبرم يعني وليضربن بخمورهن ينا نجو ومنني أنت أنجب ومنني أو ننزو ومنني من ينا إن تؤشب وتون وننا ميمي من قد تؤشب ميمي أنت من قد تؤشب ميمي تي فيسينا يمكن تفيسينا ولا ورمنني إلا ما ظهر منها إلا ما ظهر من أنشاء وكن ساشن تما وليضربن بخمورهن ها على جيوبهن أبي ما هو معلم باك ما زتي ما كنتي إمي فضربوا يورمي يضربنا خمار يورم زي بتو أشيء أيم خمارنا أي نيرة ميرا بان تبشبه بتو أشبه مي بتو أشبه مي. ولما سئل ابن عباس تفيك بابي بيشا ابن عباس رضي الله عنهما عن قوله تعالى بقى بيشا ابن عباس لشكرو على رمي يدنين عليهن من جلابيبهن الأحزاب verset 59. Et بابي بيشينا إمي غطى وجهه وأبدى عينا واحدة mi aba yin fetene no tun wanne no mi nshi a fete mi nshin sashe tun wanne no an shin sashe mimi ndi mimi imo don an pe ba mimi fa hadha yadullu ala anna al mara bil aya yani tughatti al wajh malam minani yaka ولما سئل ابن عباس قال بك بيش ابن عباس لشكر الله رمي يدنين عليهن من جلابيبهن ني بغبشن فنوبو بغبشن فنوبو لو جلابيبهن ننتام تام شو شما ابا سوتو ازام معلم منني ايري ابن عباس كاتوش منني ابا ينسمي مب وابدا اينن شنتا اين سمرب شنتا بونو ميمك واحدة بونو يرى معلمي فهذا يدل ينا أن تبشى على أن المرأة ممن جنا بآية فيسية تنقلتنا تغطية الوجه أنت إفتة ميمي. وهذا هو تفسير ابن عباس ميات وإسبليكاسيون ابن عباس رضي الله عنها لهذه آية تتون فيسية بقى بيشي منا من بعد référence pour أن تبشى كإيبو تون pasiyaku wa malam kan to ma inga explication to she mun tafshe kan ba reference puana malam ba to ndiya shi ibn zaminani wa rawahu anhu ubaidatu salmani lamma sa'alahu babi ko puilo po ubaida salmani fi ga baka pishi tungba. Fait shura wa min as-sunnati ahadith kathira ay mara sunna ne par référence an torani mashinga kama meje ne samwari no mfe popa mimina mina ba ta tun waira pa siyaku pa nkwanshi kalantu man tabshanga fata min mangbena yaban funa ne kama anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam annabina naha al muhrima hiya bi gona tun muhrima mune ka be to ngene no inyi harami nga nyi harami ikabi goni an tantaqiba ka inje ne ingbiye ni kama poyu annabi ka bi gona ga ben nyi harami na mi ima bi ma ni kama mimi don da mim ni kapa ka ma wa an talbisa barka'a mi shin biye po barka'a yo po ne ma shan kurto na don annabi ka bi gona nan mun fe ke nyi ne yira mangbe fe ke ka ban nyi ni no harami ne imi mbe mapi mbiye ni ka mamimu shinge po na shinge po barka don ni ka ban na pan biye maye annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam malami fadalla ala annaha qabla al ihram nkuma su ihram kana taghtiyat al wajh nkuma su shi ban bito man ban yi harami paka ban kan fat mi poyuka islami ten gonna no don ya ka yi mun to yi harami annabi binani mapin fete mi ma ta harami wanjam prana man yi harami ma ashe nupo shi mo ya fake mi ma annabi abi ne mo mun gabi nani ima pin fete mi mi ne shin biye po barka a ita mi mi shi pin fete malam binani don yi nan tafsha mi an fen kuma su shi fa mi to man yi ma harami pre ka kama mai annabi makan ma apo nikab ma mi ma do yin tafsha mi annabi ina nguma pa ma nikab iya ni mo na ito nse bon fuka man bi yi harami na mi ma pin biye nikab ye ko te yi po harami na shin biye po barka ma barka a fa yiwo pa ngun shon ba mo mi mun tum shi mo pa she mi mu ye ka po be kan shon ka explication man ton kusina malam ire shi kan ngara ne po malam ina ni ime fadalla ala annaha qabla ihram كانت تغطي وجهها بما كان بمبان سمي وليس معنى هذا أنها إذا أزالت بركة والنكاح يعني حال الإحرام أنها يعني تبقي وجهها يعني مكشوفا عند الرجال أجانب malami iman to shi po minani nkuma suka yi itero ko shotun wani no barka ma mimi pipi ni ka ma mimi tambayi we pa ta fu yi harami na asha ba ni bo minani e se kan zopka in she ne shin ko she mimi ban da na pamba yo a pa gunna shi gon take kan ban shon kada man shin makara mun amina ni mimi nkuma suke me pe mata harami pe mi pi me mimi na bal yajibu alayha sataruhu an bi shay fata bi ghairi niqab wa bi ghairi barka afe to nga pamba po nge mi nga pamba po na i wundi ne mimi nga paka niqabun jamandi me mimi ke barka u ilu ne mimi بدليل حديث عائشة لو الريفرنس أن عائشة رضي الله عنها قالت عائشة كبير مي كنا مع النبي صلى الله عليه وسلم بكبي بيبو النبي محمد صلى الله عليه وسلم يعني محرمات بتون وبن بشوا غني حرمنا يعني فكنا إذا مر بنا رجال بشين بتفويكا بن بمبا يا أنا بيبوانا سدلت إحدانا khimariha ndi mamari ini no don ini no tuwandi a shi rabshe na tun wannan no khimaru shi samtushi man ala ra'siha don munuwa na aisha mi fi ka ba kaman fi annabi ta fi haramina an bai ka fan ba an sha kafa wannan nge shi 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 a matuina in ci shi mi mi ala waje ha don alle yin tubshe mina ni abayiwo mun shi mu ta harami ban yi ngobon fanga fan ba puwana wo yi mina ni mala shi shi a tuna wa da sweet shi mi min ke fi ko ma ngi ni ka ba ke barka bai mata fi eni yi haramina do yi tafshan andi a shi mina ni an da fa na Aisha fa ka ban ti a shi mi ma fi ka fan be shi fan ba yo fan fan di fa pugane ba ne po shi ba kayan fa yi wani amma fan ban sha ana. Abi yo pwe wa ne pombo bo ke ne po pe yo na ma pa manja ne bwanta pa fata mi map. Ayero yo ndia shi pa ma to zemi nikabu fu ka mun tam gon kunun tenke ngo yi ma nikabu mi mi shi mi pa ma panshin makari rani na Aisha puwa pun ba ba ban sha andi shi isu nikabun isu yani hijabu shi ye samtu mina ntu ashe mi min yina yo ku shandi shi te pun ba shi ba po pa gunna ani yo ba da ma pa malimi ni li anna waja huwa markaz jamal mba mi min ba tun wa centre li pushi wa huwa mahallu nazar ali nga pamba te mahallu nazar min rijal nga mumba te njon ya ba yompo ngon e mi mangi pu da india shi ka ponta te islam ponze india shi mi fatawa ile yo powe mi jankana ba to fatawa lajna tome 1 page 397 96 97 abayimba tungwa mapamma shikada popa mtu ne bone ndi mali imma a shayi point de vue. Poto mi mbe ka popi into nyi tambara imma popi eke shike pa malam pan reference rani. Naam, inshallah bu point kusha tosha ku wa bu mantuma famju inshallah maka batterie ma shi apu na yabo ma an hana ba mi da ni da ku abin fona ku niqabu yo ba ma anam shin bi e botun wa ku vese ba ba save ban tosha ande femi complètement ka puban ma ashatin banga niqaba bode nke de explication ba ma alim ka ba explique man ta apo yuna an yu min niqabu ba yuwa sa islamina hira babu yuwa sa islamina ba fenge da mai yi nabi shi anabin shi ka anabi yiwa bi fera pun ben bi feta abi ya ko zai feta don po da ku shafa mjin ne pema Allah bo da ke pa aya Qur'an yiwa malam te to shaka te yira yi pa pu le na yi bo bin kan ma an ana aka min kan gon tab shaka po yira te pa hadis yiwa shinke to da yanzu po tun wat mo ba malam ya ka Badaruddin Aini yedin zai rayuwa tunda la shi wurin fi umdatu qari sahih bukhari ishi kan ga fadmi ga fadmi mun be fatin bokle wanda ku shi nan to shi famjo na pema Allah na tablo ba ma ne ni tablo nan shi malamu imin kan tamna yi yuwa yuwa ne kan ziyana bu ka ban din shu ke inta mu na ruwa na ibi kan jabi reference ma po ga ku shi ti même lancé bo in tapshe mi ya pena peti islam domin fanna feri complètement imare bo minani ama sai islami ikan je directement po minani bo iman ku yin fera ya ka mun je bo minani ya ba kai yi wa iman bi na na'am barakallahu fikum. قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني.